Adım Timofey. Men öz aile degerlikleri aqqında ikâye etecem. Fey, er yıl qartbitam sandıq içine toplamını toldura edi. Yılbaş naratnıñ qıyafeti, bu akimiyetli terbiyeviy vastası, lâkin adamlar bu fikirni tüşünmeyip dülber oyunçıqlarnı satıp ala ediler. Amma 50 yıl keçken soñ kartondan yapılğan oyunçıqlar qırqıncı senelerniñ soñu ve ellinci senelerniñ birinci yarımlığı. Birinci canlı oyunçıqlar SSSR territoriyada birinci can cenkke kendi yaptılar. Ne şeerde, cenk vaqtında nemseler tabutlarını ve oyuncaqlarını yaqmağa ögrendiler. Klinskaya fabrika, Naraçıq, oyuncaq yapqan. Klin şeerinde cenk vaqtında nemseler rus ustalarını topuzlarını ve boyuncaqlarını yapmağa ögrettiler. Otuzıncı senelerniñ ortasında Vifliyem yıldızı qırmızı beşköşeli yıldızlarnı çevirildi. Qırşıl renkten başqa, naratnıñ renkisi deñişti. Köy hocalığı pek yahşı inkişaf ete. Sovet Birligi körüne, papuç, mısırboğday, hıyar, nohut, biber, cilek, mantar ve diger yemekler. Brejnev devirinde 1966 senede maşna imalı başlana. Bu maylede topuzlar, qar daneler, öyle oyunçuqlar çıqa. Doquzıncı seneleri pek qıyın ola, bazar deñişe. Bazarlarda qıtay oyunçuqlar peyda ola, olar pek yahşı ediler, qaviy em de dülber. Altmışıncı senelerni yañı materiallar peyda ola, meselâ, plastmassandan yapılğan oyunçıqlar. Soñki seneleri fabrikalarda pek güzel oyuncaqlarnı yasaylar.